Hei, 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 hei. Kau ngapo gendang, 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 gendang? Nak main musik? Hah? Ini tempat belajar, bukan main musik. Galak dijemur? Hah? Ah, ribut kepala. Sudah, ribut-ribut ini. Sudah, kita nak belajar. Selamat pagi, anak-anak. PR yang Pak Guru BK suruh bikin kemarin selesai galo? Nah, kagek dikumpul. Tapi kita nak bahas soal ujian tahun kemarin, ya. Pertanyaan yang pertama, RA Kartini. Siapa yang tahu apa kepanjangan dari RA Kartini? Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini. Nah, sekarang Pak Guru nak ngajuk pertanyaan yang kedua. Kapan dilahirkan, tahun berapa, tanggal berapa Raden Ajeng Kartini dilahirke? Nah. 21 April 1879. 21 April 1879. Kau ini segalo nak nurut di wong. Kau tu kalu burung beo-beo. Tu nak beo tu kalu nurut di wong. Apo uji wong mak ini? Assalamualaikum, assalamualaikum. Belajar, oi. Ya, pertanyaan berikutnya. Siapa yang tahu? Kapan Raden Ajeng Kartini wafat? Nah, 1830, berarti habis maghrib. Jangan-jangan maghrib kemarin. Oi, gelek, 1830 itu bukan jam, tapi tahun wafatnyo Pangeran Diponegoro. Kau ini muna-una nian. Tegak. Weh, ayo, cepat, tegak. Tegak. Tegak, angkat kaki sebelah, tangan jewer. Tegak. Oh. Angkat. Jangan turun, ya. Jingok, jingok. Ah.